Kokma kotor tabok jora jotoni slai tinini kokma kotor gujarat ni morbi wo kaisa pul kolok kelai songwei keraiwi eba sowei kelai songkhap 500 sengano porok thwikha tabok jora thamchi khorok thamchi eba 30 jon tabok jora 30 jon ni kwthwi mankha hnoi kokmani bisingtei saiman jakha I news nagno exclusive eba breaking news nagno phonogui tongmani obo wngkha morbi gujarat haste ni morbi ni kaisa pool kolok hanging bridge tongo a hanging bridge sal brui sekho swnamjakmani eba hai repairing khaijakmani kesam wngmani belai bisi ungjak tei abono repairing khaijakmani sal brui ni ulono haini hai sowei kraiwi thwikha tabok jora kwthwi mankha khorok thamchi kwthwi manmani koktma tabok jora jotoni sei kotor tinini koktma breaking news जोंनावनो phonogui tongo tini kokti sal sanjao morbi gujarat haste ni morbi o kaisa deramung kotor deramung belai khairokma sengsa kotor deramung gujarat haste ni nagno sung phonogui tongo breaking news belai kotor breaking koktma gujarat haste ni engei morbi o kaisa hanging bridge kolok ma sowei kraimani bai 500 ni sai kwbang borok duljakha tei derakha busujora tei theikha tabok jora khorok thamchi ni mangkwthwi tisajakha NDRF SDRF songni tabok jora solewi tong rescue belai khairokma sengsa gujarat haste ni jotoni sai breaking news tini 12 kotor ni jotoni sai kotor koktma breaking news morbi nogno sung phonogui tongmani gujarat haste ni morbi ni kaisa hanging bridge kolok wo kotor deramung khairokma sengsa khe teibo krungui tongni bureau report I news